Nee. Is dat een trend? Is dat iets? Ik ben er klaar voor. Komt bekend voor, radio.